Sì c'è capito No no va bene va bene va bene No no va bene va bene Forza è stato il gioco di merda Non ha detto anche tfue ninja Non ha detto anche tfue ninja Non ti fa anche i capiti Tu non hai ancora capito Tu non hai ancora capito Sì c-C V-c-C ográfico Infatti capo Non vedi la ricapche Io ti ho persa Io ti ho solo un cecchino forte cecchino perché fai il coglione perché non stai zitto perché le mie palle oh c'ho c'ho un'arma per te minchia raga guardate la sesima perché freghi i colpi cazzo eh perché ci vieni qua l'arma per te ti do l'arma e dimmi da cecchino no ho viva l'armi dell'arma dove sai dove sai sparo nella vita sparo sparo scemo scemo oh però non ci vanno i litri nooo però non ci vanno stai correre il giro ma è cazzo buono pata per te ma dai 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 giro faccio i miseria dai giro faccio i miseria si si dai dai andree andree i cindri da sto close uno uno andree non distruggo andree guarda come sono bravo guarda come sono bravo ma dai giro te lo disco manda il giro te lo disco manda il giro te lo disco io lo disco dai Rick ci vieni dai Rick ci vieni dai Rick ci vieni oh io dai che sta sbiffando sasto oh raga qua se non se non mi ce lo sbaglio qui ci sono due sette a volte non ci sono a volte non ci sono secondo me lei si sbaglia di grosso no a volte ci sono a volte ci sono a volte ci sono stavolta stavolta non ci sono state nel campo ci sono due soprattutto te Rick ci vieni no Rick ci puoi anche camminare qui puoi anche camminare qui Oh vedi qua dai, andiamo da qua Che che può tenere le belle per favore? Io, io Vabbè le prendo io Ma va no Rissi dammela me Rissi Vabbè le prendo io Vabbè le prendo io Vabbè le prendo io Vabbè le prendo io Io ho una solata libera Io ho una solata libera Andrei quel coso dito con la scuola Dai Andri muoviti Dai Andri muoviti Rissi ce l'hai un'arma da Da vicino Da vicino Che? Tu ce l'hai un'arma da vicino C'è un bomba Perchè spassi gli alberi faccio il caso? Chi c'è? Oh ragà ragà mi sembra me Anche Ricci Carmen Oh salvo Oh salvo Ragà la sei No sbagliate ragà No sbagliate ragà No E ci sono anche iiii Eh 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 Dietro di noi Dietro di noi Vi dico sud Vi dico sud Vi dico sud E vabbè lasciale E vabbè lasciale E vabbè lasciale Anche io Anche io ce l'ho la jump Ah oh le le trolle trappole Oh le le trolle trappole Ero dietro di noi Lele No lago, lago, lago Usiamo la giampa? Uore ca dietro, uore ca dietro Attenzione Il finale è salvo? Si dietro Lele, è dietro in generale Si dietro in generale Oh Ricci Ricci Arrivo, arrivo 40 E che cazzo non mi soldi E che cazzo non mi soldi Quanti sono? 4 Dai anche la sinistra Lele, lele, lele Lele, lele, lele Aspetta, io ci stiamo Jump, jump Andata a 1, 1, 1 in terra Ora, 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 mi chiede a venire a venire Jump, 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 jump Oh no, stai, ci vengano Ma a fare un culo va Ma a fare un culo va Jump del cazzo Jump del cazzo Jump del cazzo Jump del cazzo 1.2 vai mettiam Vai mettiam Ma il cazzo dice, lele è più veloce Ma che cazzo dice le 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 più veloce Stiamo a fare un culo, cazzo No, no, no Beh, facciamo la jump Raga raga Anche perché arrivo Sono andati nella foresta Sono andati nella foresta Salva jump Salva jump Alla nostra destra, l'avevi visto, è lì 2 Sì, sì, vai Porca troi Finiscilo, finiscilo Ragazzi Non è l'ultimo Non è l'ultimo Cazzo di pompa, cazzo, troppo forte Ragazzi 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 Ricci, corri, corri in safe Lele, corri in safe Adesso io muoio Adesso io muoio No, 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 va bene No, no, va bene, va bene, va bene, va bene Dove entrare così, zio Sì, ma ce la faccio, vedi Si, ma ce la faccio, vedi No No, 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 no Comunque prima si arriva Oh, raga, fa no Eh, ma raga, la safe Materiali? Ragazzi, se volete, ho scudito A me, a me, a me, a me A me, a me, a me, a me, a me, a me, a me A me, a me, a me, a me E, andiamo, perché Anche a destra Anche a destra Eh, lascia gli strassi Lascia gli strassi Sono chiusi Oh, raga, la safe No, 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 no Vai, raga, noi ci siamo No, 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 no Infatti, sono loro Infatti, sono loro Devo venire di qua Eh, raga, però qui c'è altra gente, ve lo dico Non lo so, qui c'è un altro team No, c'è un altro team Entra 29 Ok, sono in safe Ok, sono in safe No, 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 no Ti, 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 ti Ti devi coprire adesso No, no, no No, raga No, raga Futo davanti Futo davanti Ok Anche se va alla montagna C'è da 5 5 5 Oh, vabbè, secondo me non c'è tra di loro Non c'è tra di loro Esatto, esatto, esatto Eh, il tiro, il tiro, il tiro Non ti riscaccia allora Raga Vedi, vedi Vedi, vedi Uno, vedi Uno, vedi Raga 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 Che, che c'è tra di loro Merda No, raga, c'è il robot No, raga, c'è il robot No, raga, c'è il robot 21, bianco, uno bianco No, robot Vaffanculo, che è No, robot Vabbè, raga, ci sono La scuola Vabbè, raga, ci sono La scuola La scuola si si vai vai raga io sto finendo tutto però a terra a terra oh raga quanto sei me lo dico sei morito di cazzo medikit qua medikit qua oh raga colpite il posto colpite il posto no altro forza raga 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 che cazzo ferma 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 raga uno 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 no cazzo dico due vieni qua andare vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua che è l'ho raga raga Grazie a tutti.